Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, mung khe Dobin Chongpring se. Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nang buskang wo khupo kta tuibimo. Joto no ma sirimo khe bo se Tripura Job Junction hing yag ou, Mukhyamantri Jubok Jugayog Yojana hing yag ou, college pore ye tongnai, laithanma 2022 by 23 wo application rimai ya rao mobile pai naima ni baoh panda wo abo brang uchih ha rimai ou hing ye si yagmo tong ou. Akhe boro wo percentage pho no nangphi ou, je 12 pass ongnai rao ba college wo pore tongnai rao, percentage bai khe se boro ma ri ou. Are bo ye boro application khe nai mansi yo number 1 application khe photo nangphi nai. Number 2 khe validity GST invoice of the mobile phone counter signature by the college, institute, university head ba principal ba aro ni houhgra thaoh ni nangnai hing sa phi ou. Lombor thaithama khe previous year marksheet, mane nung buktui year wo pore ye abo pass ongmo marksheet, abo ni marksheet pho no nangnai. Akhe bank passbook pho no nangnai, akhe ration card nangnai, akhe Aadhaar card nangnai. Joma wo bo mungdouh sa yag wo bo apply khe nai khe. Bo apply khe naima ni bsing yo kaham khe taha sikhoh nai si khe, boro chung sikhohma khe online bai khe ye paithaohmo, khethaohmo, paithaohmo khe 2/8/2024 jora wo bo lathaohmo ong nai application online bai khe khe nai nangnai. Akhe abo ni tuiphi ye boro wo nang krungmaimo, bo ni tui ye taha clear khe sini mchu hing khe, bo screen no toing ye tola thak ni number 803 ma, boro wo nang call khe mai ou, 9863506803 boro wo call khe mai ou. Saha joto Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao no.